Ahmed Nassor. Philippe Benoit hadja pvanu Komori ha hazi za upisi. Harenge yo ahadi ya ubelia wanazioni wa Ngazidja zana za usomea. Wanazioni wahe école primaire ya Domoni ya Juu ndo wahundra ibahati ya uparisa izana zinu. Dja hunu mdjini ili ridje rionese utayarifu no mkurubio wahe daula oharumwa emidji, haswa midji nze, ili rione namna ikao nde malezi ya twaifa yaliyo. Apvo nge ridja ridungana na wananyasi walao harumwa entsi ya Farantsa, haswa harumwa mdji wa Nancy, harumwa lekoli ya Stanislas, ili wadje watowe misaada yahao holiho ndo msomo. Apvo nge wizara ya ulezi wa twaifa, haila politiki jimla ya trondziane waziri waye ho ushangirizi wahe ze faliki zahe raisi wa daula, ndo ukaya omsomo uke ndo mbinga yahe maudu yahe Komori. Ya ulazima e daula ihimilie haini itrendo ikao ngashi saidiao maendeleo usoni yaho msomo wa Komori. E Komori Mungu ahipvendza, ngendelea usoni he ho msomo, ngaridjo himisa ze ntsida zontsi pia zidjo tsongeza ridjidjenge ha ntsida na msomo. Apvo nge lazima, wedja mndru hama ndo iya bala msaada mada unu, lazima rike pvanu, rishangirie, rionese ukana e daula ngiyo pvanu. Emudiri jimla wahe lekoli inu hashukuria neze juhudi za Philippe Benoit, hauka zinu ngazidjo ruhusu wanazioni wakena jitihadi. Ye shefu waho mdji wa Domoni ya Juu wajau haonesa ifuraha yahahe. Yo shukura nkuu ngarishukuriao, ba inge ukaya he namna ikao ziparihaniha, ngarombo Mungu kamba djodje kutsena raha na zinu, hata wasaidie ze sali zinu, ishinde waritremvu pvatru, ba ngasondziani ya ushinda ripange sali za saya, za hwendjeza pvanu, o wana wahundre makazi mema ya ushinda wakaye ntsi, ili olezi utsidjo taabiha leo na maudu. Donc, iyo nde furaha ndo niyo hakuu, ndapvo yaka ngapvo wandru wadjuwa uka pvanu ngapvo ngarifigureo harumwa e Komori, wajau ngaridjulihanihao, apvo iyo shukura nkuu, Mungu djo djaaliya midji pia ike hama ndasi, e maendeleo no mwendo usoni wahe ntsi, ye daula wado fikiriliao olezi hakuu he namna inu. Philippe Benoit ngombo Mungu ezana zinu wanazioni wazihundre faida, naye ngudjo redjei harimwa lekoli za saya ili uzisaidia. Waliamini ye mfumoraru ya djana ya uwaruhusu wandjie harumwa ze hazi za umudai. Na Kassim Said Ahmed, Muhiddin Mahmoud na Maliza Yusuf Said. Ili hudja wangarie wananyao harumwa ze hazi za umudai. Pvanu rizambao ye mahakama ngiyo na mamudai 55. Baanda ye hafla, baadhwi yahao wakubali ujibu ye masuala yahe ORTC. Narwaishili. Zinindao tasi nyangu. Enamna zatekeleziwa pvala ne procureur, ne conseil de l'ordre, ne sawa ka pvanu rikaudja, djeri saidiye mahakama yentsi yahatru. Rikaudja djeri ke watwaniya, djeri saidiya, hani raiya, unona besoin yadje ya dafi ze haki zahe hunu mahakama. Ezi tabu zilio kweli ngarambuwa ukana e mahakama hatru ngauna besoin ya saidiwa. Apvo nge bese ridjo umba Mungu. Uliho ngasi mwa période ya campagne, makandida na wao wadjoka hundra shila irishitsa hao, wafikiri, watwaliye enamna ya ulekeza e mahakama yahatru, namna ko e maraiya ngwadjo do amini e mahakama, waamini ne mavoka wahao. Sisi hazi hatru kaudja pvanu djeri dafi, namna nazonesa pvanu, ridafi ze haki za e maraiya, hani mdru djo ona kana hadja ngu ubohwa eze haki zahe, riwasaidiye, riwakompanye, namna ko washinde wahundre eze haki za kalazimu. Ya huzaya mdzima mongoni mwa uongozi ha daraja ya mahakimu wa Komori. Eba ngodjo shinda urengele ze azma, ne ze fikira za mdzadze waho ikao, dakana ze dhwamana zinu kabla. Sina ushinda ni data na bihi kana ushinda ni mdépasser parce que quand même avec l'expérience na maesha yalo nayo ya yenshi c'est niveau ngiyo ha juu. Sha andjo fanya, iza ufanya, hata ni mwegale, eka tsishindi kamwe wapvendze, inshallah. Ye mezi miraru ya mdrumshe uliyo na hamili yo midziru hapvo yaka ngapvo mwendo wa upasao ye mdrumshe ya ubaliye. Hazinu ye matwabibu ngwausuyao uka zo muhimu usoni mwa ye mdrumshe uliyo na hamili yasirentsi uvirilia ye sage-femme hauona, haujua eza ladhimu yakenizo. Ne mata Saida Adam ngozi hakikisho. Emezi miraru ya mwando, yo nde mshindzi wahe hamili. Eka zipviri nayi, Yapvo hamili kamili, ngidjo kiri pvwake problème au cours yahe suivi yahe grossesse. Mana si wa Komori, si una tendance ya karikentsi ka, pvakarikentsi, mwana yadise rangu, nge mndru yadjuhe, yadje l'hôpital, yadje yafanye visite. Ne mezi miraru ya mwando hudja visite yo muhimu hakuu, mana yo nde sa ushindao, wandru watsonde emdzadze, yabale hamili ila, ika kasina taabu idjo tsongeze mwana afanyishihe mwali. Wandru washinde wafanye suivi yahe grossesse ila kamili. Hunu Komori hatru tsena huna tendance ka, eka mndru habaliliwa, ngudo fanya écho hayiho dahoni. Hamba ka nge mdziro apvo bahi, paka kandze kete mwana ka, haishe mwana ngudiso. Ne pvala hengo ndjema ka mndru yadja visite, mndru yadja djuwe rangu, inu hamili, inu tsi hamili. Ngesa iyo wandru wadja djuwe zinu ngwabidi wandru wafanye. Mana eka mndru abalilwe hamili, mezi mili, mezi mili, ndo eka mndru abalilwe eze nkudi zahe, mezi mili, mezi mili, unaenda tsi hamili. Yo kila ngapvo pumba lo mbani, mahau mapumba kalita mapumba lo mbani, hama wade kwa mla fibrome, na wade kwa mla kyste, yo eka mndru abalilwe hamili, hafuma mba indji, ibaza kamka one eze règles, mba fikiri ka nge hamili, mba katsi hamili. Donc, imu, emezi miraru ya mwando, ka mndru abalilwa fa mezi mili, kabidi au plus tard troisième mois, mndru yadje visite, wandru wangaliye zindru za mndru mshe nge yaliyo. Emndru mshe ngena damu, yeka tsina damu, yeka ngena nderema, yeka ngena wadi wa sida, mana izo kula tso shinda utso djuwa heli inu paka ka ufanye analyse udjuwa, ungale na analyse ndo djina, ye kiasi yahe damu iliyo, kasina shingo shindji, ye kasina wadi taabu, djikiri utamishe mwana. Izo analyse matafiti mendji wandru kofanya, wandru washindi warambuwa ye hamili kede évoluer. Ngapvo pvanu yaho mndru shahula, mana mndru mshe ulo hamili, ngapvo ndrongoo zindji yabidi yazifanye, ngapvo zindji yabidi ka nguzidjuwa, ngapvo bidi ka bidi yashelezi zani ramiliane. Usano mwe shahula ka, emezi miraru ya mwando, yo nde sa makati yo ka, i permettre wandru wale presque nde shahula zontsi pia. Shahula ho mndru ngena ndrabi hani swafura ni ulemevu, mndru kakana nvuu ya shindi ya mndru yale shahula. Du coup, ngapvo mazi shahula kazizilo, mndru yatsile durant toute la grossesse, hama nde café, ze boissons gazeuses, eze épices nkali nkali nkali, le putu kali, eze dzindzanu, ye mazile mtsuzi zihali zihali, zila zo kana madhara usoni mwahe mndru mshe ulo hamili. Sha izo mkana udjuwe ka mkadji tsengeza karibu na lapitali, ilo karibu no, niho mndru aenshi. Kasomba katsodjo mbweni, sha pvasa inu ze lapitali pia zidjaliliya, ngizo harumwa ezisiwa, ngizo harumwa hani isiwa na hani bavu ngapvo lapitali. Idjo ka aula ka mndru abalila sha mndru adji harumwa lapitali ilo karibu. Hahwandza ye mndru mshe yadjipvukane ne ajali wakati yaliyo na hamili ne Mata Said, haonesa yauka. Tsidjo hashirisha hakuu ye mndru mshe mzazi, eka habaliliwa neze nkudi zahahe, yatsudjinika uhitswani hahe ka inu hamili. Sha yadjitsengeleze karibu na lapitali djuka karibu ya confirmer ka inu ndizo inu hamili. Na usensibiliser hakuu, na uhashirisha hakuu, wandru washe wamira, ka pvapvasa inu ngapvo eze comportement za shihale, ka kapvadjaka lapitali, kapvadjaka ndrongoo, mndru yo baliliwa, ka mndru nge hamili, mndru ngoda handiliye. Ngapvo hatwari zindji, ramusi kandiliye izo, ninga riziparisa uka zindji, mndru hadja, habaliliwa, sha akauroso akanda handiliye, hudja hunu, ngudja be, no, sisa damu na kele dzao litusheha. Yo hale zika ukiri, mana kapvadjaka matwabibu, matwabibu wakada sina wo nde makoko hatru, wako malahoni, waka uhashirisha ze, waka uhandiliya nde lapitali yakaya. No, tsi kodjo hashirisha hakuu, haina mndru mshe ulo hamili, abaliliwa, yatsudjinika ka yo mndru mshe ulo dahoni abaliliwa, yatsudjinike ka pvo yo hamili, sha yadjisengeze karibu na lapitali djo karibu, ya diagnostiquer uka yo grossesse, ya lisize ze visite na kabula, yo ndo djo upermettre omkaendo wahe mdzadze ne mwana. Ili éviter neze taabu zindji zi udjo usoniwa. Mana pvanu ngapvo ze mwade zabidi zirengwa na kabula, ka yunda kangena e grossesse plus pathologie hama wadongo ba toxoplasmose na rubéole, ka yo kiri fa malformation. Sha eka baki hata 5 mois na 6 mois, déjà nge kirio, mwana fa malformation. Udja prévenir sage-femme, ka ndjika paro ambilwa, parce que iyo keshina découvre à l'écho, heze daraja za ntsini zilo hunu Komori, à l'extérieur, wandru udja ufanya analyse ya uangalia kamba kasina uza mwana mongoli, na za sa, na za sa. Sha hunu, paka sa uzade ushinda uparo détecter ze pathologies izo. Ngapvo ka ngapvo za analyse, shinda zi détecter ka mndru ngena wada mndru toxoplasmose, rubéole, mndru anikwe traitement, yi traité mwana atsifanye malformation. Sha eka ubaki hata utimizie 6 mois hau 7 mois hau hutimi mezi udja ikoza ninge udja. Yapvo izo Mwenyezi Mungu ya zandzao. Na tsena pvasa inu ngapvo suivi, na kwani wahajirisha kuwa na wandru washe walo hamili, wadje à temps, parce que ngapvo e sida yo Komori, la 1988, kariparisa kazi za mafemmes enceintes, walo ne wade wa sida, harimwa ze régions mbali na mbali za Ngazidja, Mwali, Ndzuwani pia, harimwa ze siwa zo ziraru. Ridjo hashirisha hakuu, eka mndru hadja na kabula la mezi miraru ya mwando kayafanyiwa, ye test yo ngiyo gratuit harimwa ze structure pia, harimwa ye, yaani centre ya i consulte wa zéro, ndrongoo ufanywa gratuitement, hadjo statut yahahe, eka nguna mndru ngena uwade sha nga u médecin ulo fanye suivi yahe grossesse iyo, ya nike mdzadze lidalao, hau hifadhwi mwana lasoni wade wa hamili. Du coup ngarikana wana wa zéro wendji wake heli iyo ne wazaya wana kwa lasoni wade wa sida, wadzadze warenge traitement ngwaniko à temps. Baada ntsihu mbili za misomo yakaya kusudiwa owatrundi wadjoka uka harumwa ze bureau de vote ikao yandaliwa ne shikao sha twaifa shendesao ze voti, wahantsi ye mbawa idjoka uhundrana ne le tangazo la haini bureau ikao owatrundi wanu wadjo djihundra harumwa ye jimla yahe masiwa. Azhar Mbaye na Hafsa Abdou Msoma, na rienshe mapicha ya Amada Mbaraka. Hutunda ze hazi zidjoka ufanyiwa ni madhwamana wadjoka ukaya harumwa ze biro za nyitsaguzi, nano wadjoka utsagua, izo nde ze hazi zilindao waka uhundrana no msomo unu. Wandisa ye mfumoraru, waka utimizi le djio linu. Wo muhimu, waparise ye maarifa ya ladhimu hazi hama nda zinu. Ma observateurs wanu wohenda wakantsongesa, e maraya waparisa uaminifu ka wanu wandru wazitundao, yokantsongesa wala ikao ngwao madhwamana waheze biro, wakana uaminifu harumwa ze hazi zahao watsikubali wafanya ushamfu, hau wandjao hara watsifanye ushamfu, yokatsongesa wandru wakana uaminifu wende wavoti, eka wandru wadjua ka ngazipvirihanao. Au mengoni mweze faida zidjo ukaya, ndo ukana eze voti zo udjua upvira pvwatsina widzi, ze voti zo udjua upvira harumwa amani, ze voti zo udjua upvira harumwa uaminifu, ze voti zo udjua upvira harumwa upvenufu, ze voti zo udjua upvira harumwa ndzia za ki uraya wa kiza kweli. Yapvo ila luha shizungu ngaridjo amba zoka démocratique, zoka crédible, zoka transparent, ili ziwaswilishe wandru harumwa voti zikwamba apaisées. Ndiyo maana kamba ndo utulivu. Yapvo ma observateurs, wo ndo wakohudja, wadjuliza wandru zadjiri pia harumwa ze biro mahala zaka harumwa terrain, wo ndo wako remonter ze données, wakopveha ze informations zahusu pia e namna ye tartibu ye comportement yahe wandru, ro waka uvoti, ro waka uendesa ze voti, ro waka uzitunda, e comportement yakaya, e environnement namna yakaya, e namna e hawa yakaya, eka wandru waka uwana, eka wandru waka usisiwa za nvu wavoti, wo ndo wakodjuliza wandru. Waka uhundrana no msomo unu, ngwadjihisiyo watayarifu ya urumia ye maarifa wahundrana nayo, he namna walindwao wayarumiye. Apvasa inu ze formation rifanyo zinu, zinu zidodja na djeni makati ya udu. Wakandru wakalawa pvondze, hola zintsi za Afrika, hole Europa, hole Amerika, wedja waripvirilia harumwa ze voti. Esiku ya leo yinu nifikiri uka nga wa Komori, ikao ngwao capable ushinda wapvirilie ze voti, hukaya ze dalili ngizo, harumwa Union Africaine, ngapvo ni ma observateurs wa Komori wapashiyao, wenda Senegali, wenda ani Afrique du Sud, djumwa ze ndzia zinu izo izo, parce que ngasi harumwa Union Africaine, enge leo yinu, bahati ndjema riferesheyao entsi, ukaya ma observateurs ikao ngwa préparewao harumwa ye mission yinu, zinu tsi leo handani, ukaya 2016 toujours zipviri ndro, wao wa Komori ndo wakafanya ze voti izo, kazidjapvira ha baya umashaka, sha zipviri uhoso wahazo, wa Komori wahisi ukaya ani zipviri harumwa haweka wo ya kisharia. Wo msomo unu waka uhisa le djio linu, ngondjiao harumwa wo mva wo utunda ze nyitsaguzi, upvire he namna ya ladhimu. Misomo mindrwadji indjiao harumwa wo mva waheze nyitsaguzi, ngodjo handisa ye yaho wakabili. Ye madhwamana wahe shikao huru sha twaifa sha mreso ze voti, CENI, walahiki ye mfumnne inu ye makandida wendao harumwa ze hele za uraisi, ne za umuhafidhu wa zisiwa, ili uwamakinisha ya uka ze anzima zontsi zirengwa, ha uyendesa utsaguzi wa unafasia, haki na utulivu. Na rishiliye ye mwandzishi jimla wahe CENI, Salim Mze Dafine. Hakika ye makandida ndo waritsaha, na iyo ndrongoo kawaida, mana ngasi wakati wa voti. Eka makandida ikao ni mabwana harusi watsaha wandru ikao ngwendesao ze voti. Sha leo wadja, nkado ya saya, ili wadje warione namna ze voti zendeleao. Rirudi leo, nkado ya saya, riwafikiana uka ngarumiao sharia sha voti. Nasi ngaridjo rappeler ze habari izo, harumwa, haina mahala iliyo wajibu ka sharia shirumilwao nde sha voti. Rielewana, rishiliana, kapvatsi taabu, ze voti, namna ila ngazendeleao, le 24 mars, mshindo wa mwando, le 21 avril, mshindo wa pvili. Izo rakubali, ndizo sharia shakubali. Karidja ndjeza, karidja pvunguza. Waka baadhwi za mushkili za usema assesseur, uka watekeleza harumwa ze CENI, no muda wapvira, izo ramba karina hutalifu sharia, sha izo radjo handza, ndo uka haina candidat yake représenté harumwa i bureau de vote par un assesseur. Apvanga izo, lazima rione namna ridjo shiliana sha karidjadja ridjeri tunge sharia shindo djina, ikasi ndi sharia sha voti, na wo makandida, alhamdulillah rabbil alamina, ngwakubali ukaya sharia sha voti, ishindisao ze voti. Tsi hundra rundeza baki no mkamiliho waheze kampanyi. Ye mouvance ya ndali ya 2000 harumwa omdji wa Mde, bundjilio la uhashirisha wakazi wahe le bavu la Bambao dju laheze nyitsaguzi kabili. No wenyi hwandalia le bundjilio watsaha wakazi watsanganyihe pvamodja nao ha ushangiria ye candidature ya Azali Assoumani nane makandida watsaulwa ne mouvance. Salim Zarkashi ne maelezo ya Badria Said Omar. Wapanga le bundjilio lahe Bambao warenge ze anzima zontsi ili ulinika djirma yastahiki. Ulawana nao, zirizihi 13 ndo zahalwa pvatsina wandru wahima. Ye mada yakaya harimwa le bundjilio la Mde nde mabadiliho ya ladhimu yaparihane. Mabadiliho ya unda daula idjo ustehilwa pvondze na hunu ndani. Ze haki za kibinadamu, ye demokrasi, na unafasia zidjo ujadidisha na uwana no unyanganya ze mali za daula. Ngasina maavoka leo, wadjuwao ukaya ngapvo baadhwi yahatru wafanya zitrendwa zidziro, zitsona hata mpaka. Ikao ezitrendwa izo, baada wazirenda he imani yahe raisi wahe daula. Ngudofikiri pvanu rifanye, usiku ridje rihubiri wandru wanu. Ba ze ndrongoo ngizo ndziro kabisa kabisa ezo wafanya. Basi maavoka mwatsungo hamba ukaya. Hari we hidja, wadjo watowa. Tsi nda wanu wandzo wakahandza wauwa, nda wala wanyanganya mali zidjulwao wandru zandzihwa wazikubali. Wandzao leo yo, hususwani ushababi mlo pvanu. Hari hena mndru udjoka harumwa sirikali, ngudjodjuwa yarenge mali ya daula, yafanye zo yandzao, yapvo zisa, yapvo zikaza kifu. Zikaza kifu, zikaza kifu, kapvatsi za hwamba. Mndru, eka nge raisi, au nge ministre, na izo, wandru ndo wafanye zo wandzao. Na pvo djana, waka apvo, ngapvo hata watsure na ndrongoo, mi tsifanya mezi mfukare na ntsu 23, prison, ndjarenga hata santimu ndzima mwambioni. Sha, e sirikali wamba tsirenge, wanifungu. Epvanu leo, ngapvo wanu na wala. Na izo wana milioni wa uraka uvumbulwao, zinu zivumbulwao leo izo mamiliari. Kandida Azali Assoumani haredjeyi harimwa ye hutuba yahahe, harimwa ye muhimu ya uswarifu ndro ze mali za daula. Ulawana naye, ngodi ngohe nge ladhimu ye Komori idjirenge ye dhwamana. Hadhukuru wadjau wo muhimu wa usimamiza ye amani harimwa ye ntsi. Narikantsi ukana ndo ukana baraka. Daula yo daula. Hunu Komori 2000 kilomètres carrés. Ngaridjatimizi 800 000. Basi eka ngasina Nations Unies, ndasi ne Chine hau wa Marekani, walona 200 millions, 2 millions quatre na 1 milliard d'habitants, ye voix yotsoka ndzima. Otso voti ndzima, tsi voti ndzima. Basi wakati udja, kana rentsi wa mzaha wa udjidharau. Ngasi daula, yapvo ngasina wadjibu ya lazimu rizingare. Eka rizingara ze wadjibu izo, ndo ridjo unda ze haki zahatru. Esha tsunga leo inu ritaabihao, eli she sho sha Maore hindri. Ndapvo kakartsusiya wadjibu yahatru. Leo kena ukiri ngasi harimwa voti. Kandida hina benge na bali ngwandzo uwe wandru. Kudeta hula, na attentat hula, ike hari wendru wakwadjo ka uristahi mahudu, Hau wananyasi wa Maore amba ka akweli, kairiri wangariye, kwana uzifanya. Sha eka ribaki harumwa amani, ribaki harumwa undro. Wadja hunu pvwadzima kosi wananya, waone hali renshiwo, basi izo napvo ngwadjo fikiri. Sha eka rihatsi ukaya, e hazi yahatru ndiyo ndo karidjiwane, rilapvizane. Ne mndru atsotsaha haki na ika pvatsi yafanya. Yapvo karitsutowa mfano. Tsi ndo pvondze, yapvo hatwana hatru alo pvanu. Wandru wendji ngwatanabahiwo ukaya mabundjilio yahe mouvance ngayatsanganyao utrengo upande mwana lapangiha ha mashababi, wandru washe na wandru waume. Kandida Azali Assoumani nde kandida ikao ye barnamaji yahahe ngedjulwao randzi 2016, naye hasa handisa utriya ndziani. Marahaba DJ, marahaba kwezi, marahaba. Upande wa kandida Mwinyi Baraka Said Soilihi haka harumwa wo mdji wa Mbude ya Mbwani harumwa ledjera la Mbadjini, ha uhandaliya lebundjilio kuu la utsaha wakazi wahe lebavu wamnike uaminifu raye re kandida waho muhafidhu yadungana naye Hatim Nakib. Narienshi maelezo zaidi pvamodja na Hussein Ahmed Djuma ne mapicha ya Ahmed Nassor. Udungana ni kandida waho muhafidhu ya mtsunguwa Hatim Nakib, Mwinyi Baraka Said Soilihi, kandida wahe zehele za uraisi, halahikiwa ha mfumbatro harumwa lebangwe la Mbude Mbwani oharumwa ledjera lahe Mbadjini. Nao, waka wendji oharumwa lebangwe linu, wandru ikao ndo wamshangiriyao Mwinyi Baraka ha uvaya imani ya mndru tsutsu. Wakati yarenga omrongozi, kandida Mwinyi Baraka Said Soilihi hajimlisa ze barnamaji za maendeleo yazifanya owakati ikao ndo yakana usukani wahe lesiwa la Ngazidja. Naye hadhukuru ye hawa ya siasa iliyo oharumwa yentsi, oupvadzima wahe daula, nana mahakama ya kweli. Na zinu zontsi ngizo oharumwa ze barnamaji zahahe. Amma ngusisindiyo hakuu oharumwa omva waho msomo. Maha mitsanu ya dhwamana. Waiwona. Baada ya maha miraru, rilo harumwa janibu ya opposition. Rilo pvadzima nanyi, Wangazidja. Oharumwa marengo yontsi, risomao, rishiyao, ngari aminio ya uka, eka mnanike daula ya Komori, karina ubabaza, hauka ngaridjuwao, opvalo wale, ngaridjuwao, eza la kufansu. Udjuwezo lafanya, kawuzura nzo ufanyike. Yo nde mana ukonga roho Mwenyezi Mungu. Ya uka baada ya ze école primaire, ngaridjo udjiwa harumwa ze collège ne ze lycée. Rilekeze omsomo wahatru. Basi mongoni mwa ze faliki, ndo utiya laboratoire scientifique oharumwa hayina lycée ndo harumwa msomo. Kandida Mwinyi Baraka Said Soilihi hapara haji kuu ye mashababi wamnike uaminifu ye tarehi 24 yaho mwezi wa mars kabil, ha ukaya holiho ndaye mengoni mwa ze azma yalo nizo ndo ubarikisha ushababi ne maendeleo yahe ntsi. Kwambani mdji wa ezi wahe Washili ndo walahiki ye mfumoraru inu ye makandida wahe mouvance harumwa le bundjilio la djimiziha oharumwa le bangwe la tarehi la Shangani. Owaunga omhono ye mouvance waka ha windji ne rangi ya bile ndo yaka ya barizi ho shiwandzani. Badria Said Omar ne mapicha ya Salim Ben Abdillah Zarkashi. Ezahe Washili Dimani zo ukati wa shawiri yapvo Shangani, na harimwa le bangwe la tarehi linu ndo yalahikiwa kandida Azali Assoumani ha udungana na Bibi Siti Farouata. Ye mabundjilio yahe kampanyi ha daraja yahe mouvance ngayafanyishihao yeka nde djirma yahao ne bashasha yaho wadafimu ye rangi ya bile. Na Kwambani, Sultwani Abdulaziz hapara wandru zahe wa siasa waelewe uka ye safari ya leo ewandzo ufaume na uwaniye. Bo Washili na Dimani, le 24 mars, ngarendo ravo. Na apvo, yo atsi ngufanye formalité. Sha ye président Azali, oka wa Komori pia ngwamwandzao. Neka rambe namna iyo, ngapvo watsi ngo ushemeza, ba, azidjoka hwibwa, engo djoka hwibwa, ili ukana wangapvi udjoka hwibiwa. Ngarambao hizo rionao, kayi dalili ya mvua, mayi. narike mengoni mwa wadjo humwaswilisha Maulana Nadja Ahmada Shanfi. Watsidjorwa gugu nimsaidie na belu. Yoka mwambioni, ba ngaridjo uwaza, tsi hantsi, mdji ha mdji, rione namna zidjo hudja. Apvo nge, namke Kwambani hata, namke Mtsangadju hata, namke Itsikudi hata, sheka Saada Azali atrende, wao nde mashefu. Apvo nge ni wandzo wake shefu na uwaniliye Hamzambo. Kandida Azali Assoumani ha mara ya saya uhesheleziziwe makandida 12 waliyo embedi hindrwa djina warenge laiti uka harimwa kampanyi ye malapvizo katsina fasiri. Ezi ndzamana ndo mdru yele ha barnamaji yaelewao ukaya itsungulwa ni Wakomori ngudjo shinda yaitiye ndziani. Watukufu, ngari harumwa ze voti zinu, ngaridjo waswili eka Mngu yapvendze, sha tsi zamba ngamziredjeyi, zinu nde ze nyangu, we mwezi wahe kampanyi, hauka ngasi pvanu, ngaridjinao, reme rifanya, rifanya. Sha eka riwaswili yapvo, ngaridjo waswili eka Mngu yapvendze, yapvo ndo pvanu pvalo udziro. Hauka ze engagement razirenga ho fungo wa Komori, ngedjo kaula ni murizitekeleze. Yo nde mana ka ngamziredjeyi, uka ngarishindanao harimwa ze voti zinu, sha eka zihisa, si wa Komori ngarikontsiu rangaliye ye maudu yahe ntsi yahatru. Bo rilo wananya narisaze pvwahandzani ya mweshele. Hewe, wantsi wanadamu, si wanadamu, sontsi piya, kapvatsi mdru ulo na ye monopole ya ndrongoo fulani, basi narisaze pvwahandzani ya, rende rambiye Wakomori zo walo na haja nizo watsahao, sha ritsende harimwa ndrongoo za tulazimu, maudu, idjo hudja djangwa kadi, ola prisonnier politique, ola hafungwa. Maudu ngaridjo ukana daula, haini mdru ngudjo hundra izo djo towa, ngudjo hundra hukuma ya izo djo fanya. Risa rindjiya harimwa mfumo wa mwiso waheze kampanyi, ne makandida wo pvirana, hawandza wanyenyekeye maraiya. Waka Kwambani ye mfumoraru yinu, waheza iswauti, ha uamini uka wafaume wahe ntsi yinu, ngapvo yalala Kwambani, na mda itamwe. Wajau kandida Azali Assoumani usoni mwa watrangazadji masihu yahe mfumoraru iho Moroni, ye mada ya kabaoni ndo ushababi neze haki, lakini masuala mendji yauzisiwa kandida Azali Assoumani no watrangazadji wa hunu ndani na wa pvondze uhusu ye barnamaji yaipangia ye Komori no wa Komori, eka wamredjeza harumwa ye yezi na rimwishili. Résolution, oui, c'est nécessaire, mais pas suffisant. Sinon, nge résolution djana Maore, ça fait 43 ans, on doit faire une résolution djo kaidja. Donc, la France, c'est un pays, ilo harumwa ye Conseil de sécurité avec un droit de veto. Apvo ngarina ze capacités zao za ukaya leo inu karina udjo passer par la force. Donc, mi nadja na initier dialogue. Tsi initier dialogue, randzo kati ya Chirac, randzo kati ya Hollande, bwana hadja pvanu juzi. Donc, rendelea ngamweshelao suala wa Maore ukana kubali wadje wa participer harumwa ze jeux, zanihundra pia, ze obus na rema ukari bara tuze Maore. Na bara tsika ufikiri ka ila tartibu ya unisaka concrètement Maore yahatru. Ka usiku radja harumwa stade ya Ikoni pvala. Raka urema tsi waka wa Maore na wa Mwali na wa Ndzuani na wa Ngazidja. Tsi ndo ka ila nde namna concret ridjo shinda rendelee hata riparise la Maore. Sha mwishe za hamba kati uze Maore kadha kadha, bon. Bref, upande uwo ridja, effectivement, mdjuwe zadjiri juzi harumwa problème yaheze kwasa kwasa harumwa président Macron, idja idunga ne suite ya ukaya wakahandza rikubali wa Komori walo Maore wado rapatrier wa rahara, rindja harumwa deal yo nono hata iwahihi ya hadju, sha néanmoins sha rihundra na consensus ya uka rudi tsena rikentsi ritwaliye ye question ya Mayotte, wakubali ka ritwaliye. Ah, bon, bien sûr, wo ngwa table ukaya ye droit français yamba Maore ngiyo département, sha si rwambia ka ye droit international yamba o Maore ngiyo Comores. Donc, zi relations zahatru na sisi wa Farantsa ngari obligé, hein, parce qu'on a des relations très importantes. Rien que ye diaspora hatru iliyo iho, hein, pvoko c'est la première île, hein, c'est plus de 300 000 Comoriens walo iho, En Grande Comore, ngasi même pas 300, 280. Donc, iyo ngeri obligé rikentsi ritwalii. Donc, effectivement, riwahi rika harumwa mahadisi. Sha pvo radjadja harumwa processus électoral inu, ramba ka pour façon réaliste, karina udjuwa uka harumwa voti uditsi ritwalii ndrongoo muhimu djizo, sha ngarilao ze voti zihise, ridje djo rirwe cadre ila relation ndasi na Farantsa, dans un cadre bilatéral. Parce qu'effectivement, i relation idja ndi hayi, idja itilwa harumwa multilatéral, cadre régional, hau Union européenne, rwaeleza kaidjoka kairi, uka iyo ikaye sha ila relation bilatérale ndasi na madini ndasi na Chinois, Hamadi wasa idjoka muhimu, warikubaliya. Donc, effectivement, risarendesa ze hadisi en prémisse, eka riwaswili, ngaridjo kantsi ritwalii, rione la relation bilatérale ndasi nao, et puis la question de Mayotte, e namna ridjo shinda riwaswili à une solution, woko ngedjo shinda ikaye gagnant-gagnant, comme disent les Chinois, par rapport à he watu ndasi na wa Farantsa. Hapvanu wangalizi ndo rikandza ukifu ye taarifa habari yahe masihu yanu, ngarimbushiriyaoni barnamaji ndjema harumwa ye ORTC. Asante.